Isu malapda politics tawduna furu masal barakta mase tana bahondari bakarigin haina se minister nongthonam birena Congress party bu saikre. Second MR dagi nongoi mangki bagi thogokta Congress ke MLA Senator Nibasik matangda hanigi CM amadi deputy CM na sangdokta bani haina BJP Manipur Pradesh na demand tawri. CBI के स्पेशल कोर्ट हयेंग सथगदरिबा संजित रवीना मिहात के केस हियरिंग मतमदुगी एडिशनल एसपी डॉक्टर AK जलजत की मथक्तसु वायल सथबा हौगदबनि हाइना वाकल इफम फंगख्रे अमसोंग उखुल डिस्ट्रिक्ट की इमा कैथल संगा के था अहुम हेलब फावदा ADC बुदि DC रि बरत सायेना बलाइबदि की ngasi फावबा इमा सिंगना कैथल थंबा फंगख्रे मैं मुख्यम जरिए दो निये भी बस इम्पैक्ट न्यूज़ नी के थक्सोम ना हुई पुंसा से फावकी मरे पाउसिंग में आम पिजरी इशू अम लापदा कांग्रेस पार्टी ना पॉलिटिक्स तौदुना फुर मसल मरकता मसे ताना बहनरिब करिगिनो सही तरामंगा सुबना मसे ताहल्लम लब मतुंग अनौब लेंगाक लाप सुबनगी था तरामंगा सिदा अमतोइना पुंसिन नरकपा सिदा खांग मंगमद्रिब करिगिनो हाइना से मिनिस्टर एन बिरेना फोंगदोखरे वाफम असी ngasi इम्फाल कांगसुप लबी के लमदेंग खुलदा लमदेंग वाटर सप्लाई हांगदोपगी थरमदा फोंगदोखिबनी पनबे याई नोमदा थंगनब इसिंग लीटर 9.3 लाख पुथोपंगमगदरिबा वाटर सप्लाई असे इंगमजाले सिंगनी मंगादा मतमदि लैंगाकना लुपा करोड़ अनिगा लाख मरफुत्रा थाददुना सेंबा होरमलगा लोइसिनददुना लैरेकपदगी अनोबा लैंगाकना नहोंगना लुपा करोड़ अनिगा लाख मरफु थाददुना इंगमजाले सिंगनी तरातरित की मे कुंदगी साबा होरखेबनी यमथोंग लिसिंग मंगा हेनबदा अरुबा इसिंग फंगनगदरिबा पम असे ममांग सही इंगमजाले सिंगनी तरातरित की डिसेंबर 19 साबा लोइसिलबा मतुंग ngasiदगी मथौ निंगथिना तौबा हौहनखिबनी लमदेंग कम्युनिटी हॉल द पांगथोकिबा थरम अददा सीएमना स्टेट असि इशू अम लापदा पॉलिटिक्स तौदुना मियामदा लान ओहनब होनबगी महुत्ता रियलिटी द पॉलिटिक्स तौसी मणिपुर की ngमखै मसेन अमा फावबा सोहलोय हाइना लेबाक असि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमदि बीजेपी की नेशनल प्रेसिडेंट अमित शाह थमलमखिबा वाफम लोसिंगमसिंगबु थाजजबा लैंगाक असिना ngasi सु थाजबा लैरि मियामना पानिबसि लमदम असिदा सावखटपगी अहोंग लाकपनि मिहुत ओरिबा मसल मरकता हुनबद नते हुनबुहनरबदी लेतुंग वाते हाइबा वाफम लाकनी हाइके लैबा की इशूदा सीएम ने सोलिसे प्रजादा सोनबदामनि प्रजादबु सा सानुना फुरुगा लाकनगद्रो वा कनो तौगद्रो प्रजादी वारी सारगा तमना भाव तारा तारा ज्ञान तारा समिनगदबनि कनगदबा मफम लै कल्लोइदबा मफम लै ओय कल्लिसिदी नोंमई हुरालगा सरकार की नोंमईबु हुरालगा लालौबल लिंखलनबा कांगु फारगा जेल थमिसिदी सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन द लैरबा कांगु केम द संगगा ऑपरेशन तौरकांदा अहेनबा खुलाई कुंतरु फारगा जेल थमगा खुलाई लोकथोइसिदी ड्रग करबार तौरमबगी सोसाइटी से ड्रग न मांगलकपा मणिपुर की सोसाइटी तोरा तुन मांगनब सिलकपा दुमा पोलम सीगे सरकार से ड्रग फारोबगी ओसी सिंदोखिबा ड्रग फारोबगी SIT मुथतकिबा दुमा सरकार नते ड्रग फारोबगी प्रमोशन पीबा दुमा सरकार ने कोई सन ब्रिंदा दा कोइना गैलेंटरी अवार्ड पीरिदो ब्रिंदा एबा दुमा MPS ऑफिसर दा कोइना गैलेंटरी अवार्ड पीरिदो ममांगैददी गैलेंटरी अवार्ड से नोंमईगुंबा करिगुंबा कामना खोनबदा पिरमबनी ngasi अखोइना ड्रग फाबगी नंबर 4 फाबगी खुलाई फाबगी सोसाइटी बु मरु फंगना मुथलकपा याबा ड्रग ललोनबा अचौबा गैंग अमा थुगाइबा मगिदि मुक्तनेबा अखोइना गैलेंटरी पीरिदो अखोइ ट्रांसफर तौदेको अनिसुबा मणिपुर राइफल्स के नोंगई थमफमदगी नोंगई मसा यांखै तरुक मांखिबगी थदोक्ता कांग्रेस के MLA यामथोंग हावकिब सेनरल नेबस की मताना कांग्रेस के हाने से मिनिस्टर अमसों डिप्टी से मिनिस्टर ना थुबद सेंग तोरकदबनि हाइना बीजेपी मणिपुर प्रदेश ना खन वाफम थमलकलि लोइनेना नोंगई मांखिबगी थदोकसि कांग्रेस लाइंगाक लाइरिंगी मतमदगी खंगनरक्तुना FIR फाव लौकत्तुना थिजिनबा हौरमलगा मतम अदुगी कांग्रेस लाइंगाकना केस असि नमसिनदना थमजनखिबनि हाइनासु बीजेपी ना मरान सिरकलै इनमसि मताना बीजेपी मणिपुर प्रदेश के ऑफिस ता पाउमिसका उनबदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश कोर कमिटी की मेंबर्स ओरिबा हानगी यूनियन मिनिस्टर TS सावबना हाई साइकोल असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की कांग्रेस MLA यामथोंग हावकिबना नोंगई लौथोकखिबगी थौदोक असि मतम अदगी कांग्रेस लाइंगा के से मिनिस्टर अक्रम इबोबी अमसों होमगी थौ पुरंबा हानगी डिप्टी से मिनिस्टर कैखांगमना खंगफम थोई इरमसिदा कांग्रेस न खंगसिनदना तुमिना लैसिनबा यारोय इरमसिदा कांग्रेस को इबा मोट मियाम द पिखदबनि हाइना फोंदोरखि
lenga ke home department ki makhada leiba nongmai thampam amati ki nongmai mang ki bi thodok asi tarai da lopam thokte thodok asi da MLA amati VIP mayam ama senara kon happy singnaba lei maramdi nongmai yang kai turung mang ki bi manungda hojik sumna tagi nongmai kun khaktamak pagat pangamli lemhori ba nongmai kuntra trokti mafam khangtana leiri masigi mathakta mang ki ba nongmai masam 9mm pistol asi misam dei su tawdaba khulai ni haina sopong dokhi Nomai mangan gare kana lor me Congress MLA na pulop lo tho me kana yo la me under long yo thala me si ki batang sida it is very serious case housing nomai kun khakta phangi nomai kun tha si kana yo lam dori maybe MLA or a minister general ba loin thayuk la ramani thaidu su ojekti NIA na is inquiry thori Pradesh Congress Committee ki presengi mot karino sida phayari bara ya hari bara natra hana chief minister hana deputy CM Nokoi mot piro sigumba mayam se sengdok pio laaroi doba tauraroi doba 371 e gida madugi protest na congress na phamlaga lok sabha 19 da tawdori ba 2019 da mo khomi su kari no base Pawising una bada da saru yakaba BJP core committee ki member em boro na fondor pada lon yadab thabak ta miyangi mihut oina thorak pa MLA na chenaram bahai basi party ki thidana rajniti tawba khuting maki ikai ningai ni haina fondor ke asigum thado asida rajniti sumna tawjari basingda laibak thiba haibada ohel haina fondor ki loinana congress langa na political viful tawduna BJP lengak chukai na honare haina so BJP Manipur Pradesh ke core committee ki member so ri bahana ke speaker Dr. S. Borbabu na fongdo ki bahana makata na hai nongoi ma ki thodo ko sida hana ke minister oibo bi maso hana ke deputy minister gai khagam na khangdi hai yaroi karingba Manipur da congress lengak amuk halaklam bathok labadi thodo ko simyam da khanghan da na tumina laisan langani haina fongdo ki loinana framework agreement na maram oirga Manipur da akai ba matalak loi hari basi BJP ki thajabani amadi Nagaland da sanari ba article 371 clause A Manipur da action sumtau torok loi miyamna pakat pikenu haina so BJP core committee ki maike ki miyamna thablak hari bi su sigi matanda Manipur ki interest CSO sing amadi ima ibel sing na protest satari basi BJP na saugali adupu congress ni rang sagatna miyamda apang masidna vote khom na ba tobigano vote ki campaign matam na khombiu haina so pongdoraki Lebac living banana talk community living banana talk aga sigum tabak paikal lamdana sataram bataraboidi rajniti tawriba mioi khuding makse party di wafam thambidana praja misam na kari haina logade si khanbada ayon thok na akoi rajniti tawba akoi se yamna ikai ningai oire hekta mak 371 A si hekta extend tawba yab su oide Tongan modification mayam lak amendment mayam lak to ni city parliament jog to ni 2/3 majority adu da mayam lak to ni hekta pangai lai bajana te ba hekta aren rabi na haire ga na du su masam su madu ki porto ma chelim ni haide Manipur State Cooperative Bank Limited Imphal branch ki dangno semzilaba head office building ase minister nanthon berena sangakre state asigi miyam da bating piba bank singi ranking semlag state exchequer deposit togoni haina minister nanthon berena lauthokre all assembly rota Manipur State Cooperative Bank Limited Imphal office hang dopi tharamadugo mari leina na minister na phongdo ki bata bank asi marwina awa pataraba me singi sanmelon fagana ba pandam dal leibeni bank asina miyam gi sanmelon fagana ba hona bada Sabsaba thodak lopi haina se minister na fil tauki nakalamanam da status da lady ba BJP na losing ba anoba lengak lakpata ke ban blockade masing yam na hantarakle miyam na oil pamamang da queue sang laiba matam loikre mioi ani ahungi dictatorship oiba mong da sathaba ban miyam na support taukidre status ki miyam puksel sangli talent lady karigamba sabsaba khudung saba pibirabadi status ki India khakta ki natana malem da singtharingai oiba mafama ma oirakani haina se minister na Fongdoki. Like the lighter the Oana, the industry to wishing the entrepreneurs in the Karam Karma Bang na Kanakana, the Cam loan, Pirigation, Masiki record of my Kuloba. Adugi Matung in a ranking Shemakanda, state key, executive key, Paisatambase, but officially, notice when Togotox. Officially, we can issue the notice. Officially. So that Moishu rules sama niyoma ma lairaga di moi masana o Manipur ki praja phagana ba bank ne ko ne si bank thamis akhoi amani gi transaction tongnu bu nati hajeri ko at least maram sab da mating pang biyo maram sab da di pangano maram sab
ngasi ki tharamada saru yakeba social welfare amasung cooperation minister nam sakib ke na phongdokibda ngasi hangdoliba Manipur State Cooperative Bank Limited asi anoba modern technology suna yarop sakhat bank amoire mamang da bank asi hingadra hinglorita haina mi pairam adu lenga kasana bank asi ki puthadna leiramba yamna basan pham copy bede ki bank singa sidi mapangal kan buga loinana singa mati tangi miwe singa bating pi bangamba bank amoire makata na state asi ki miyam gi setmelon faganna bahona bada loinena state asigi economy phagana bahona bada bank asigi staff amdi official singna book sale singna thabuk tawbi haina minister asina appeal tawki MSCB asi ngasidi hanagum oidre district da singda hozik leiriba bank branch sing asi modern banking facility haibadi NEFT, RTGS, PFMS, SMS alert, ATM, DBT, kaya amaga loinana miyam da kanaba fanghalli ngasigi da magta ngasigi wakal da nungay ba haraw ba fawi beng asi asupki matik fiwam sok ba matang lehi loan kharaga singlak da ba digi NPA non performing asset yamna wangkhat hiduna bank asina hingba amasung siba ani gi marakta jamna wana leihibani Thobal district ki manung sanba hairokta lemna anemia amadi e gi asoiba leiba khangdok nabaki awareness ka loinena kema mapang thokre kemado SRL diagnostic amadi Intas Pharmaceutical Limited ki mating makada We Care Foundation amadi TLYC Club hairokwa train sindra hairok higher secondary school da pang thokebani kemado da doctor amadi paramedical staff taranipa lom na camp adu da miyam da lem na haksang check up tawba ETS tawdun haksang da yawba e ki sang di layong kaya ga na basing lem na khangdok na baki thabak sathaki e wat pada thokan balaina layong singa badi matau karam na ngak thokani happy matang da miyam da awareness speed na wakal tahan ki Zenims ki hemato oncologist Dr. Irom Anil na e ga mani laina na narakpa ya balaina sing matam sana detect ta hona ba e wat panamaram orega haksang soktaba amadi tawning deba mayam du ngak thokpa ngamna bagi pandam da program asi ahan boina herok ta pangthokpani hairok thawal amasung kaksing hari ba mafam sing asida e ga mari leina ba passion yamna leiba thengnei madam asina lamdam asongi miyam doctor da check up lakpagumba thengba serious oiraklaba matam da khanglakpa natragana kadaida laingada ge haibna singba kudong saba khangdaba singda kudong saba pibini haina phongdoraki Lengana lomi singi darkar oiba har marang kaina ohoma mamala de miteri ringi manung da phangalo karigama phangan da tarabadi lomi singa khosam duna kan makhong sang sang selagani han United People's Front akan wafam thamlali wafam ase ngasi kasam thong da lebi UPA ke office da pangthok press meet abada organization si president W second phongdoki bani pami sing da wangala duna har phangda bana maram warga lakada ba sahida sak tang wa tholaga da haibi sing ba pohalle haina phongdoki maram asna lengang na athubada lomi ge awa ba yeng duna har marang kaina ohoma mamal da phangal haina phongdoki long term policy amakak ngasi gi laingak asina sanglaba chahi asi chathadana lakpa asina ngasi lomi singna har metic tor lising tara manga chahi magi darkar oiba singa sa matam jana sarkar asina stock ta phajana thambang ngamdabadagi koi har phangdabagi problem aduga maruina akoi iramdam Manipur se national calamity saibadi nong singi phibam phataba len slide thokat pa mafam ni haiba se akoi loina mangna khangnaraba wafam ni makoina machindadi har phangangani market ta phangliba har singa se akoina phagat kani control togani haragasu thabak oina makoina uthok taba sing aduna ngasi di lomi praja singa chi makok ta makhut hamnare BJP lengana state asidagi sanja thamja muthatkani haina masil da lauraga housing state asigi lomi singna are pamamalda har phangdriba se lenga asina sathaba sanja thamja ga so wathok amani haina Manipur Proletariat People's Democratic Union serolamada hairi loinena lomi singna mathamsana har phanghanba ngamdaba agriculture minister amadi agriculture gi director pham thadok pham thoi haina serolasina makatari Isu malakoda mihut ama oina daita lobi ona taina bada political party na wakat ifam sathaba ikai ningai ni imaibel civil organization kaya na wakat khongsang sangsal lakpada akai belai te debu khongsang singa sida congress sangsindra miyam gi wakalon lana puna bhonaba manbat maung da lak palai bak tibini isu khudimak puna thengna mina gi haibi wakal thadok tuna
लेबाक नुंसिबा साबा भोट खोमबसु मानवी मोंदा सथरक लाइबक थीबनी हाइना मिनिस्टर कराम श्यामना फोंदोखरे वहम असे ngasi लंथबाल कुंजता लेबा लंथबाल कुंजा यूनिवर्सल क्लब की 13 सुबा मपोक कुमन थरमदा फोंदोखिबनी तरमदुदा मिनिस्टर हाई मणिपुरी अपन बसक्तम कैदौनुना कायरोई थुकाइबा ngamgadaba mi leite nungsi sanaba lamdam ama oinaba miyamgi mihut ama oina daita lopirao lainga asinasu lauri haiki isu ma tholakpada lolaga lei ba lainga nate lainga ke oiba tokpham thokpa khongthang sapsana lokali apon bege saktam da singnarak patholpa matamda miyamgi mang thana song thokadaba naharol kya no lainga asidi yauri haipa sei lamdam asigi miyamna khangbiu haina mahangna phongdoki political party na bu sit in protest karigi tawgada ke kam public meeting an akhoi praja na khanba mihut ne akhoi gi responsibility akhoi na khangada bane laiba ke any issue lakpa kanda yamna thauna phana ade madu thengna na ba hona gada bane moina political sit in protest tawbugi mota ojik thoiba nsna peace talk ki naga framework ki maramda tawbugi mahutta political convention tauge kana tauro marandi moina ngangi wasing dudi rantigi oiba wangatane marandi 2019 da uji election tawdure adi matam chin graba nomagi sara talaga adi masa hinjana ba masa thapa ngamna ba imung manung puba ngamna ba honariba adi maibel mayam do puthok tra sit in protest na wa do ngangi akui once leader amana ngangbo waze sayim gi manung da hanjan ngangbi mathau ta de Indonaga framework agreement ki waras lakpa matanda Manipur Indian Constitution Article 371 Clause A sana handana lamdamas khai mase tana thugai bi yabe akiba balerak liba sig mayokta United Committee Manipur UCM gilis makha le palaitna khong jang sangsenari khongjang asig sarok amoina ngasi su sagol bal salam laikai apun mane pilop na sindana wakan infam sathakre loine na tera khamnam kaithel da su laikai asig club amni mera pai bi sing na pun na sindana framework agreement ki mayokta wakan infam amasu phamki Nakal maramda Imphal East ki Singmerong kairang amasung kongmuda su wakan infam sathaki Singmerong gi oina Singmerong apan bamaira pai bilob sangak bamaira pai bilob Singmerong kabui khulgu men society amasung laing kol kunchem leimarol apan bana sindana Singmerong mamang community hall wakan infam sathaki kairang komido kaithela su anti drug joint committee apan bana bilob kairang komido khabai soina sindana wakan infam sathaki Manipur da article 371 clause A natraka taruk sub schedule Sadan han bayaroi habi wakan informasi kong batong masu dasu kong batong masa dasu mapam adu ki mera pai bising ki SC Ola Sunlight Club YD or sindra sathaki leiba lenga sasan pariba aduga akhoi gi mihut MLA hom se masina wale assembly lawa ganda madu thabi haibani akhoi gi miyam asidi Manipur kari yaro haiba adugomba akhoi gi pressure ne makoi de piri se akhoi gi thawai sibam sung hingba gi ani gi landai dani aduna ngasi mifam asida lawa ware ose state government ni khutanga center de center yon gadamani Same Ministers Lyric Yaminasi Causing Scheme 2018 Kamari Lenin and Naomi Obe Education Program Ama Nasik Pawala High School Pang Thokre Say Asigi Mars Contractor Same Minister Nathona Birena Minority Muslim OBC Schedule Caste Mahiro Singh Mahi Masing Tamagi Lamda Puning Thogat Poida Manipur Minorities and Other Backward Classes Economic Development Society Mobet Skimi Makada Special Remedial Causing Program Asi Hodokibani Nasik Taramata Saru Yakiba Marang Kendriki MLA Pukrem Sarat Chandra Fondokibada Same Minister Gi Lyric Yaminasi Program Asina Lyric Lyric Nintina Tamzing Mahiro Kya the Kana Pibangam Lagani Haina Scheme Masi Kudong Saba Maikeda Som the Ladiba Miamna Mahiro Madi Mama Pa Oibasing a Subsana Lahosi Han MLA Apil Toki Nasiki Taramata the Saru Yakiba Mobetski Assistant Project Officer MD Alam Azan Hakibada Mobetski Member Secretary KSS Dinesh and Gimi Makada Nasiki Program Sigi Nasiki Karamanung Hansin Labor from Yawn Imphal City the Ladiba Minority Pangal OBC with the Scheduled Caste Mahiro Sing the Kana Pibangam Le Haiki Free Causing Asida Maka Edom the Labor Miana Mapung Pana Saru Yabiu Kana Lopi Hana Alam Ajana Apil Toki Aikoi chapu manung dat leiba natraga aquarium manung da leiba aikoi gi nga
chongkhat ningdana chongkhat luraga pallamdana mukka taba chongkhat pa taba aduma makal gi nga oi be yaro yam khoise dancing beer ai koi lakna ba yaba makhe laknar ga ot nei raba matung da ai gi beating the drum do to kana dance to ba dum bhal gi show macha du ohen be yaro free thinking man is born free madigi pandam mode khoi khangera kan ma khoise adugi freedom do ensure tor kan da yan leiba mi do na ning tho oi ga do oi lere me khoi gi sarkar gi maikai dagi MOBC की माइकई दगी मोबेट्स की माइकई दगी मथंग दसु मसिगी कोचिंग सी हांगगदी मोइरांग द कोक्ता द हांगखिबसी चही 33 सुरे हुजिपो दुम हांगीबा कईगुंबा छात्र सिंगना लोकल ना क्लब ना ऑर्गेनाइजेशन ना जिला परिषद ना प्रधान ना मेंबर ना गार्जियन सिंगना थवाय यावबी द्रगदी सिगी था तरुक्सी लोइरगा दुम तोखि दोइनेबा थवाय यावबो मफम मुंदो अमु होंगनी खुंगंग द लेरिबा इखोइगी इचिली नाव मांग द फंबीरिबा Hayeng doctor, engineer, professor, mayamam oiragdaba satra mahiroi singse afaba quality leiba makhalgi education adu piba darkar leire. Extra Judicial Execution Victim Families Association IPAMna Ravina de Sanjat ki cases ke mathana sumu wayala mathu matam da loisillo haidana Rajbhavan da Thomjin na bahona kibakaloina Governor da memorandum mama pisin kre Rajbhavan tamna Thomjin dingai mangoina na IPAMna namda masugi na pilo kaya galona na kaisapat lemsam laikai gi community hall da wakar ifam sathake wakar ifam pham adu taki miyam gi oiba khongsat na magalona na Rajbhavan tamna lakhe wakar khongsat aduna kaisapat thong lanthorok pa matamda police na khongsat adu thinki Miam aduna police ki ating ba aduna khair ga Rajbhavan tamna sense na bahona ki Imphal West SP yawba ahen police ki kamu laktana MSP TCL ki office ma pada mukthat ki loina Muhammad dagi council adu makhata na sat han kide Muhammad da koina mungnara ba matung ibham amadi imal loki mioi taret khankalaga Rajbhavan da sanghan ki Rajbhavan da governor masa lairam da badi unaba phanglaktrabasu Sanjit Ravina gi wathok ase atho matum na loisin bina ba tawdok asida senari ba matam atugi Imphal West ki additional SP Dr. AK Zaljit yaw namara laiba sing sarak pi haiba wapham yawba memorandum ama PRO gi khuthang da governor yawna na pisilam ki ibang gi president Renu Takhenam na inkom jalesini mapan gi July kulhum do gi tamthirba mihat adugi case adu CBI na pairabasu hojik phawul loisin ba ngamdre thodok adu da senari January ba matam adagi Imphal West ke additional SP Dr. AK Zaljit pu phadana while sathabagi mahta court na bail fidna laibana case asik asuba while sathabangamdre hayeng sathagadari ba case asik hearing asida Zaljit ki bail asi kaktuna tu matam da mara laib sing log yoba sarak pigidabni haina phongtoki 23 July incident koi Rabina Sanjit ki iho asida isida ngahandi heroine na phongdo ki ba wafam sing adu ngasi phawda mangda doi achumba ji taraga leireba mihat pa missing kanano khangi aduga jaldi chum numitu da ma masama koi thogdok tu da la ami haibasi koi heroine na phongdo ki ba magi affidavit ki warol da di hai ki ba leibadu ngasi phawda ngasi ki lengak sina aduga CBI na thoksa da na leibase ngasi ekoi masi yamna pende aduna hayeng mak thogiba magi hearing numira sida isida Sakarna aduga CBI na sumagi akan ba dairiba victim fake encounter gi aduga haiba thodok 23 July incident sigi oina investigation je reopen tawraga amu investigation chathaba hobiu haina jaji ki mathakta ngasi ai iphongi maikai tagi amadi civil society maikai myangi mahu sinjaraga appeal tawjari Indian Army na Gypsy Satish Prem Ranelam sung naupi khat ki habi mayok tanga sisuletna tampak ki bahom kaya da wakli pam satari mera sigi mayok ta sen ki basi asin Imphal East ki manung san basan bi ga awang laika ki mera pai bi bade club ka kusan nadana laika ya da wakan ifam sathakre asan bi geida natana Imphal West ki lakin thabi Santipur ki seng mai thong khong da su wakan ifam sathake wakan ifam adu JSM sung Santipur ki mera pai bi sing na kusan nadana sathake bini mifam loi sing na Gypsy Satish Prem Ranelam sung naubi hat ki Indian Army ki personal Sing Sarak Pigabani, Afspa State City Lokadabani, State Government and Central Government, Da Aron Bapihat Asiki while Putokan Gadabani Hain Davi Tauri, Madam Singh Aduna, Satakiba, Mapam Singh Aduda, Satakiba, Wakan from Aduda, Indian Army Manipur, Lokto O, like it ever singi Haksang, Piu Hainatava flag art sing Susinaki. Pokri Hongwam Memi Sanugi Matakta Satakiba Tamtiba Mihapo Proletarian Feminist Movement Manipur PFMM Amadi Long Political Unified League Lipulna Tadro Pasero Tongan Basero Sing Yamakan Yaning the Fonderokli
Manipur University the Hadak Toliba Wato Asi Oza Kara Masai Kutung Saba Pagnaba pre-flan Tawdana Mahiro Sing the Insilaga Zatakiba Kongsong Ni Haina Achung Tribunal General Joseph Marna Fongdokre Ngasi Singwirong Driver Achung Office the Pangtok Pau missing Unabada Wafamasi Fongdokibani Mahana Hai Ngarang social media the Takalakiba Buta Musamani Musuna BC in SARS Aman Lakomatanda Yana Gadaba Wafam Ni Haiba Hiram Taramar Yaba Confidential C Asina Yo Wasik Sab Horopom Kangle Zulai Kunipanda Tonganaba University Community Aron Agreement Asuna University Manunda Ozakara Namasagi Kutong Saba Pangnaba Maning Tamatoni Watabak Taure social media the Tagalib Agreement Asiki Matang the Mari never sing that is in the University Manunda Aran Toriboza Kodima Sairak Pigabani Lona Agreement Asiki Marisua Point Yariba David K. Zotebu Joint Registrar Famdagi Loktok Kibik Subsaba Maramsu University Authority na Pigabani MSRD na Register in Charge Professor M. Sham Kisobu MUG BC in Charge Mapam Loktok Matamda Yaroi Hana Chinglaga David Zotebuna Joint Registrar the Loktopa Tumina Loktopa the Tumina Lady Bakarino, Tong Asuna, Center of the MU community, a tribal Singuhantan Yang Biri Haiba, Adu Make Sing Takle, Asum Nasu, Nahalmaki Sugosit Tumina Lady Badu, Later Roy, Matamama Hector, Asum Bakidama Kongsang Sang Silagani Haiki. Muigi, Ojaba, Ozakragi, Ojaba Talaga, Taukiba education nabsi, she the Pogna tie. David Jokti habisi Loktoka Dopuni, Haraga, Hoi tribal Matas, Loktoga, examination in charge the Tameba. Madi Loktoga, Kanana Sukarisu, Hydra, Adubo, Sam Kishore habisi Loktoga, direct HRD deputy secretary, the Gitchela, Sam Kishore, the Loktope Aroena. Adu the universities, Moi politics, Hanapam, Angama Talks, Tanapam, Weraba, Nataraga, like Tambasi, 2 of Zara Moise. David Jokte ki Maransi, Karino Mui Haibatabne. Mayam Yahan Balinga like a mid October Tarani Palisi Masamapan, Marfumagi, Marak Suba, Kanarina Bagi Taram Kawa, Noramleka community hold the Pantokre, Toramado, Committee of Civil Societies, Kanglai Pakimi, Makada Paring Nine, Saturday Lapa, Kanarina Bisar Moina, Narol. Yaipakolam so human rights dependent Manipur ka sampat sangsan ani na kosam nadar pangtok kibani ngasik taramadu da CCSK ke president Arjul Telhai pana pangtok kibada India si khwaidi ka sawa democracy sat palebak singmanung da mari edu bolai ba ka su da saliba democracy mo ngasidi asum basi ba masak khang da masat ni haina pangtok ki lamdam asik sana mai lining sat pasingi akan na lining thau ina yakai bi tharamama Thawal district ki lamding ikop ning thau laibong da pang thokre yakai pung pham ba hotopi tharam adu da lining thau sanahami sanapung LSSP mitei inat yokhat pa pun balu mial sanamahi nat lining loina silol apun balu ki mihu sing amasung maham adu ki miyam saru yaki tharam adu da sanamahi lining ki maram da tizeli ba miyo sing na sanamahi lining ki matana wafam kaya tharam ki Northeastern and others construction workers union contract number goiba thotang lawdana tha mari subna satara ki contract pam assembly constituency manung dalai banu pi sing goiba pirol tup ki training lois induna saru yakiba singa saving embroidery amasung mugal lang 9 ba mason yan thokre oyum pok maning laikai community hall dang si pang tok ke bathar masida saru yakiba isam gi hanagi president nongthon bam rajendra na haikibada nupi sing na masana masabo thabak pijadana imung pu bada mating oina ba pandam na polam sing asi yan thokpani ngasi phawbada contract pam assembly constituency manung da lairi ba phisabi lising masama tarani panda waiver card fee kre masik manung da phisabi lising masama romna phisalon sa ki thabak hau kre asigumba thorang asi local MLA ke saktung mun banate mahana makha taraduna lainga ki makha da piriba scheme kaya gi kana basing laudana isana sabu thak pijaba ngamdana ba hona ba haiba se khwaidi maroi ba mani haike koi makoi noi me ana ko thada ra ka nu mai ni Siwai nai bani, Bangalore nai bani, quarter pili bani, sahi bani pa korani nai bani, government ki project में आम लोग ताली बने अब, मतलब अदुमाई तो उन्होंने कोई खुबी मुकम्मल बरेगा तो नुमाई कुछ फंगना कई जगहों पे आई थी कुंडा कुंडा ले रही थी मणिपुर ले बजा खुबी लोग को कई सारी भीड़ को हेली होगा मुझे नमी में कोई सारी कोई के भीड़ कोई के नमी से नुती नहीं मिला क्या भी खुबी न मिला बा और लोग बोलते हैं कि खुबी न मिला तो मतलब मैं यहाँ तो उड़का कहीं नुमाई करना आई बुझे मैं हेलुं मिला शादी दा
ai milising na magasama ng taraga ni pa ay kapi ka matang sa sa brem rose ke brek batung ne ko yam tunan zer ke imping ni sumi ta no lebiu ma'am mu kana taram nok sari balatin saki makata pa pau ma'am da pisari Autonomous District Council of the DC ka ani ki marakta sayna balaiban ukul district ki ma kaithel sanga khiba tha ahum helaba phawbada rima sing kaithel phama phanghandre kaithel building asigi mapan thokhom toilet yauna saruk kharasu saba loisalamdre hinema sigi mathangda impact news ki reporter Catherine Mayum Premsan amadi camera person P Bobo dagi khanaba report ama Anisuba State Level Siroi Festival Hodopun Numit Haukiba April Tangkun Marida Manipur Chief Minister Nongthongbom Birena Sangaram Kiba Ukhul District ki Ima Kaithel Nasisu Sijanaba Yadana Laiba Maramna Kaithel Phami Ima Singh Yamna Penadre Nongmagi Chara Tanjariba Chamjaraba Popam Phamlibi Ima Singhna Kaithel Asida Athuba Matamda Phamanbiu Haiba Upam Asikak Natana Atoppa Pambai Amata Laitabagum Yamna Pendana Lehori Sarkar na suka khara yang san bio ang chik suloi triye avle train bathroom ko aduga ama suloi tre khra thuna sa bio ikhoi se lambi manak ta phamba yadre ikhoi gi ne hai na room se chabi re ba sarkar na adu athu ba madam na ikhoi bu pham han gani hai na inauguration su chabi gre adu hojik phau ikhoi bu pham han dre inauguration ngasi dor hayeng gomba de ikhoi loin ma jena ga ni yam harau ya ba Sangakraba Ima Kaithel gi building ase ngasi fauba sijinabi yadana leiriba sigi maroi ba maram ase ahanmada Kaithel ase ke yamba building gi saruk sabalo shilabasu miyam gi mapan thokpam toilet complex ti ngasi fauba sabalo shindana thamba sini ani suba maramna Kaithel ase DC gi makhada chalaigadra natraga autonomous district council ukhul gi makhada chalaigadra haiba sigi matangda chawnu chena ba leiba sini tawdaba maram chu le agoi gi jidai ja koi district council le je district council na paigera अकोगी DC ना पाएगा है बगे सी प्रॉब्लम याम ताई पैसाशु लोकल लेने ताई अदो कोई कंसर्न दे पोचे योलगा इंसान ना भी योलगा लेजरंबा इमाम याम सीधा मोइदा proper allocation we want to give justice to them सी सरकार ने तो भी बने सीधी फम याद बने मिशन तो है होय चोमे हम हल्लो है ना मिशन शु तो रे अदो फम के शु याद बा उखुल डिस्ट्रिक्ट की फुंगरितांग हारिबा मफम असिदा सारिबा इमा कैथल बिल्डिंग असिगी अकोइबदा लेरिबा पोरफम फंबी इमा सिंगदी ngasisu lambi gi mataida nungju nungsa amadi uful marakta nongmagi chara tanaba popam phamli lambi gi mataida popam phamba sida traffic police singma tongan ba mai lena ba singna popam phamli bi ma sing asibu tatana tanba amadi athingma kaya pi de basunatte aikoina lambi lamhang ka thum yon ba se yon ba yaroi haina tan thokba do adum leye ba yam wa khram ne ba ko awa ba se hengal le ba jara hen bu su amuka leye ba koi athuba matam da ikhoi se sid hamninge mapanda hangi gumna chap chawe adun mot na adum phangre ba chaba thekwa si mot man le hana minister lakba da di rein ma ikhoi bo nong shura ga tobi bani ba adu hojak saba leiba kan di phamba yaroi hana moksha adu bin leye Panba yabadi haukiba sahi ing lising ani ga tara ga taretta BJP na lusing balengak asina ahan balengak payak matamda tongan ba district singda ima Kaithel sagani haina lauthokibani loinana Kaithel sagani haina lauthokhiba sigi mathakta Kaithel singadu ing lising ani ga tara taretki Christmas nangnaba ima singda kudol oina pigani haina su lauthokibani amoromda Christmas kudol oina piba ngamdrabasu haukiba April tang kun ngamani da sanga khiba duda ukhulgi miyamna harauna kibani adubu sanga khraba matung tha ahum hela fawba rupa koti tararom changa sakiba ima Kaithel gi building asi sijinafam khangdana thamliba asida lenga ki oiba ahen mamiyeng changmagi tangai phadabadi dumok leri Shiroi festival matam da sanga bire am nuaina fazana ko irang game leitana hujik fawba sigi allocation si tobidri do aina honorable CM da appeal do jing bide ko naron mayam gi voice oina simuk phajaba ima gi ming da leijariba structure si moi da allocation kra athuba da tobiredi yam nuai gani India ke Prime Minister Narendra Modi na karigumba miyam gi structure building ata karigumba posak ma miyam gi oina sagalakpa matamda hairiba mafam sing adu sab channel losilba matungda miyam da sinasi miyam gi damak sangasi haina phongdukraba su ma wafam ase Manipur gi lengang na indre haiba singasi ukhul gi ma market ase tha ahum mari gi mamang da sanga khrabasu ngasi fawba
इमा सिंह कथेल फम याहन लेरिबा सिना मयेक सिंह ताकले नकल अमरोमदा ADC अमदी DC की मरक्ता कनाना कथेल से पाइगनी हाइबगी तुमलबा से रबा कया अमसु लेरि हिरमसी मतंगदा पालिबा BJP न लुचिंगबा लेंगा असिना अथुबा मतमदा मियंग संगदुना लंबी सुरोंग मपानदा यामन खुदोंचार मरक्ता कथेल फमलिबी इमा सिंह असि खंदुना हाइरिबा से नबसिंग असि लोशिनमिदुना इमा सिंह असि अथुबा मतमदा कथेल फमनबी वाइबसि इमा सिंह खोलाउने कैमरा पर्सन Pibogolo na paromjali ba ay kita Premsan Impact News Ukhrul. Moregi Additional Deputy Commissioner ADC Officer Lagadaba AC2 ADC ki pham hang dona laibati ki mafam madu ki miyam na se sang lo na bhona bata wa ba bayonare AC2 ADC ki pham puram officer adu sai ase ki me thada thabak mafam hong ki patiki ngasi bhawa mahut sinna ba officer ama tharaktre Impact News na mari laina ba khara da hanglo bata ADC complex ase ki banung da laiba Social Welfare Department Office staff masing wale hyper kang mangam ke Muhammad ki miyam na office sing asida wale staff sing asina maram warga lenga ki tongan ton scheme singi kana basing miyam da panghan mangamdre AC2 ADC da natana top staff sing wale bas ya to matam da lenga na mention bidana miyam gi awaba ko han biu haina mori gi miyam na fil directly Center of Medical and Sales Representatives Union CRU Imphala the Center of Indian Trade Union CITU na Sinduna demands for women field workers have a team the Nomi Yoiba Convention ama Manipur Press Club Pangthokre ngasi Women Convention asina Sinduna Pangthokiba Convention atuda nupi medical ama the sales representatives singi oiba thatar ke maternity leave phangan ba nupa nupi ki khenaba laitaba manaba kusuman phangan ba Thabok topam supam da sexual harassment tawbada sena ba miyo sing da kan ba ain go be serak pi ba yaw warep tarani to imatu ina lauki convention atana warep ba state government of the central government ki kothang da Federation of Medical and Sales Representatives of India FMRAI da thabok da onthok na ba taksin bahaina su yanaki Lamdam asigi aren culture bu yokhana bu hona bada Manipur ge lainga ko yemadi mari leina baloi sangna thawai yaudabna malengi thakta pukhapa ngamdab ki masak wa hele haina theater gi lamdam aming lerebo wari pana bana phongdokhre Laren Kabi Youth Dramatic Union puthokpa pun bagi saktam kauba drama mangasi utpagi thoramda wafam asi Padmasri Award su wari wari pana bana phongdokhepani Imphal West ki Laren Kabi da lebe union asigi hol pangthokba tharamda da mahang makha taraduna lengak loi badi pari laina baloi sangi phamnai pa singna lamdam asigi aren culture saukhat han gadabani haina law khong labaso thabak oina pangthok padi yamna wadi masibana to palai bak singa sangdam na ba matamda lamdam asigi horle ba artist singda ninghana ba pawali haiki aren culture goi ba tongana policy system tar matam ga suna ba bongda hingat na ba hona ba sangi haiki amaromda ngasi ut ki ba pun ba saktam hari ba drama se Ministry of Culture ge senthang makada Laren Kabi Youth Dramatic Union gi tapi tabiri ba Laitan Them Ranjitana Project Director Oidana Potokpani Hairi Lamdam asigi lenga loigi thaudang lobiri ba kangbu singna su masomna miyeng khajitang changbiragadi amuka hena aikhoigi sinjari ba artist sing chongthokjari ba chen chongjari ba artist sing gi thamoida su kharagi makhaidi khajitang apem ba pokadra haina khalli adubu awabadi ngasi lengak loigi thodang lobiri bisingna kalamadi sanskriti gi maikai romda yokhat piningbagi wakhalasi matham moida leramragasu makhut yaudaba haiba tai maduga thauna happy nabagi damakta makoina sem sabidaba asimakna Manipur gi lejariba kalam di sanskriti gi thoramase malem gi thakta pukhatna ba honabada sayeng thainarakpa pamo nganarakpa matamda Akwegi artisting asigi thamoida ninghan nabagumba hek yaudabadi natti Aren culture na society se khunta midre bakalo masal barakta nungsina ba masung amato oina punsin bigi mapam mama piri haina mahol minister Thanazum Syang Kumar na hairi oham asi ngasi palace compound le ba MSFDS pangthokiba merem film ge premiere soda saru yaradana phongdokibani minister makhatana film na society se message kaya piri haike Amar Raj interaction pira film asi story na Rajesh Hizabni film asi da Kaiko Ranju Dayananda Idho Prakash Ratan Lai me mamadi thoi thoi na maru ba saktam langli tanamgi manung Channa Impact TV ki news editor Raj Nongthon Bamda 100 Mobis ki maikeri kodol pitran kai kom da bosut ki
ai bana ira mani fajana ningthi ya mari chumna magi nungoi ba thingoi ba art do artist me amsna khongok to bari kana ba inkhale nasing pi message samaj pi message soi ni garong ngani yung manunggi society ki me amsna do phung pha ba kana ba ngoi ga soi na kana ram ngani kana pidam ngani hai ba do khoi tai madudi manipur gi ayamba puthoi film sing si isai nungoi ba okhlon sing adu puthwa kanda ngasi di society asigi manipur da kaung kaya na tongan tongan tari ba wakhan jati na dri ba punna koi machine kai na ba yaroi da ba siome am sing asi koki ki nagagi maitai ngasi di za za ke koi artist me am thola ga nusinam le ni pukal koi puselai online ki khotang da nepi wising maro ba phiro lama di lai thengi polam sing yoliba Godzilla ki flagship store ba BT ro ta hangdo khre Godzilla flagship store do Godzilla ki co-founder Rina Horoksam amadi CEO ribi Rabina Horoksam na hangdo khibani ngasi hangdo liba Godzilla ki flagship store asida nepi wising maro ba phiro lama di lai thengi polam sing suna fangli esor hangdo pa mari dai na Godzilla ki CEO amsung founder ribi Rabina Horoksam na Impact News da Godzilla.com haidana ahanba online company wina hangdorak patiki miyam gi response pajarakpana store hangnabi wakalon lakhibani masina landa masigi nupi oibi singdana tana notice ki nupi oibi singda su thabak pibada chawa matinga moirikani haiki online company amoina hauzabane khoina hana adudagi response yam phazabdagi khoina manipur da so khogi kehani iramdam oibagi sumba flagship store ama dakar oibaze apart from the franchisee store ama aduna khoina masi hagutchabani aduga as a part of startup ecosystem women entrepreneurs should be encouraged a lot. We want to be an entrepreneur, we want to bring a change to the economy of the people. Aduga khoina employment piba northeast dagi imphal manipur da khoi hana dagi so dum associate employment piba manipur da ko aduga hajiksu amu hen hengat kani khoi employment piba. We are very blessed and we are glad that we have opened this flagship store today. Haugalaliba naharol singda masana masabu thaja handana masana pamjaba manglan mai pangna pangthok pangamna gi pandamda interaction program mangase Imphal Hotel Classic Grand da pangthokre tharamadu Ignite Club da sinduna Feel the Magic Inside You, Live It, Express It haiba team da pangthokibani Thanamadu Saruk Yakiba Babina Groups ke Chairman and Managing Director Dr. T.S. Dhavlina Hai Housing Leriba Generation Asiga Haukiba Sahi Kharagi Mamang the Leramba Generation ga Sathina Kenare Housing Mama Matamdadi Tongan Tonba Lam Kayada Mai Pangna Sangsin Bangamna Bagi Kodong Saba Pangle Manabadana Haugalaliban Harol Singna Soba Banglan Kaya Sagatuna Society asida Karigam Karadi contribution to Bangamna Bahona Bagi Tongai Padaba Lady Haina Fongdoke Tharam Adugamari Lena United States based over impacttruth.inc CEO Rao Zores Junior ga video conference Kutang the interaction program maso pangthoke. During our time, we didn't have that type of facilities. We started our career way back in the early 70s. Nothing much was there at that time, but you have a lot of facilities and opportunities now. Now, in the new generation, at the age of 2, people started handling mobile and tablets. Career is something that you have to choose yourself. Don't depend on others. Don't depend on your parents. Don't depend on your guardians. Thangthagi marumda leribalamda masigi sana launch thogalon singa simiamda marik sumna khanghan mathau tai haina RS Culture Ministerial Center Kumarna Fondokre Wakhada Cultural University Sanaba ore wayung tangkra matung forest ke lamni haidana sainaba lerakli badu athuba matanda forest clearance pirakli hane minister thajaba pikre wahomasi ngasi government music college hold the pangthokiba kanglai indigenous martial arts and cultural society kimak sindra ahomlak suboina pangthokpa thangta subject ki makok taraba singamadi mak wana phangpasinda mana pibige tharamda minister na phangthokibani tharamadu da minister Jayant Kumar na hai Thangtaga second river Togalon, Taxika Sikaya Simio, Koding Magna Kangsin Matautai, Landamasi art culture sing Manghandana, Tunkoina, Lahona Bohonari Basi, Amagamaga, Yantina Bayautana, Tatok Tasin Toraga, Manipur University of Culture Singan and Nabohona Badabian, Mating Pambian Sapil Toki, Handak Lautokiba Kosem, the lower class 12 examination, give folder, Tangta subjecta, Makok Taraki, Yang Pokpida, Laiba Emmanuel English School Gate, Laisang Bum. Ningol Sanu Amadi, Bossem the low class 10 examination overall position Kunmag Manung the
salakhiba amasung thangta subject su ma gwangna phalakhiba brilliant English school samorogi mahiroi naurem roshan yauna subject asida ma gyamna phalakhiba singda sama kodor piduna puning thawatki ai na haiba chegi ai haiba mayam sina pula kan body ma sema kanda baduna trust ama inga do bane baduna ahan be in badudi kama to mayam la hopiro mayam hopiro adu madugi hopiro matong da akhoi gi mamang tharaga chen badudi akhoi chen batai ai chen jege ai chen ge delhi le chat ke wari sa ge kadu be khoi si to le ai madu hai ke hai bi sa hore bai they are ready to sanction certain good amounts of money koi Manipur art and culture gi have gi pa ya thata na sem sara bane bo da khoi se am sen har ni kongom bada akhoi se lingjin managan de khoi se loi na mo ko chang out ne loi na mo takpi bang out ne no bo iram da miyam ya punma korjai lob ima khol sinduna sareng thiba sangda no gi tharama pangthokre masaga sahi taramanga dagi na kunthra phawbi manung dalai ban ha singna masane jab sareng thiba gi tharama do ya school da laiba MDO hall da pangthokibani tharama do hogdo gi tharam da thoy mitung gi warol piradna general council society academy gi member Zoda Sandra Sanasamna, say Taramanga in a contra public matam haiba say Mioyana Masai Wakal Pire Baptona Satkabalambi Seva Matamni Maramasina Matamasida Wakal Marik Sumna Tasin Hagotabani Tanka Asida Masana Lyric Pazatuna like Park Mai Pakpa Wakal Oibana Maru Setpa Awang Wataki Wakal Oi Haina Fondoki Loyana Sigum Batoramasi Nahasimbu Puning Tagot Padanatana Kori Rolgi Pukaisu Hengat Poida Som Haina Fondoki ngasi saidin nabagi thoram aduda puna mioi kunthra ma thoina saru yakhi center masagi kokta sinjara pa thawin sin namna sina chumi sina la kanjara pa unhena kogi jet pe ne da brand kunsi lambe aduna kogi sereng thiba sereng iba sereng pa se jamjam ne khanbi ya na to wari macha Novel Pavse Nataki Vase Pondok Pondon Conway Mother Father Boko like to Pava Clay Walken Mother Yana Queen China Poke over Sigila meets at the Yamakana Longa and Maya Magical Chandra Jira, I think it's so Sandra in the Namba and the Minam and Suman and Longa. Hangation would be Sasaba. Manusia orang mengetahui wakil di presiden dia nak faham. Minister Nam Joy Kumar lamda masih bersakot mereka ida sat pengamna bagi damak human resource hana sakot nama tahu tay hai na fang dokre youth coordinating committee hero kendra sindra kongsang kangjai pungda pangthok pa kendra tu ki larik phaba mahir sing poling tawar ki taramda wafa masih fang dokhi bani taramda da Joy Kumar makha taraduna sakot pa idam damma oina bagi damak ta mahir sing na kaidung da arana pambai sajid na roida bani hai ke ngasik taramda da sayi asui bosemam sang kosam na lob class 12 10 sung 12 examination de magwana phangla khaba mahiroi kuntaruk amadi CBS na loba net exam da pass tor loba mahiroi home the laptop memento amasung certificate pi dana polling thagot ki sahi asigi class 10 amadi 12 examination da pass tor koitela kham lai kha ki mahiroi sing da bana matham pi dana op ki tharam phang thokre tharamado koitela kham lai ka singlo committee amadi kwakhaitela khamne ka youth club na sindana laikai asi community hall pang thokibani tharamade da areng culture minister Elzente Kumana education na isana sabu sakhangba ngamna bohona bagi pambai ni hagol liwan ha mana ethical amadi moral value ngakna satpa ngamna bohona gadabni haina phang thokhi Maming lereba smartphone company Oppo camera phone ke Oppo Manipur dealers bid garang classic hotel pang thokre Muhammad da Manipur lereba Oppo camera phone ke tongan dealers sing saruk yakhi bakal na campaign asik nang putokpa Oppo F9 Pro gi matanda khanaki
ngasi ki dealer mi si Oppo gi anobo mobile F9 Pro na already India pumpa launch tawre masi ga mangoi na khoi flash sale ama 31st 8 2008 ta pangthokani sigi mangoi na khoi sinjabani F9 Pro da maru na bog charges na ma yauri VOOC VOC charges masina kai min tawge da khoina 5 minute charge 2 hours talk sigi taxi akoina anoboina akoi mobile industries da anoboina akoi Oppo mobile na masi interest to buni na akoi claim tawjari akoina Certification company online shopping Zel card ngasi kawagi Vishal Mega Mart building complex hang dokre hariba online shopping Zel card as local company ke product sing da base tawani Zel card as 24 hours delivery sustain khudong saba piri company as website www.zelcard.com da changlaga miyam adventure amadi outdoor sport gear handicraft ki polam saying audio product amadi organic manure sing yawn polam kya miyam apam sing fangani hairi We Manipur entrepreneurs sing amadi local manufacturers sing the kanaba mayama pigani samna hairabada we Manipur yamna skill oiba makhut masadi am hijaraga maje khara thapala khungang amadi oire khalasi mahak sina mahaki yon skill oina sajariba magi product adu magi local market loisan bai mohta website hapagadi magi pot adu whole Manipur amadi praja atopa mayam na whole India worldwide ubaya bagi khurong chaba ma pizari khoigi website yaurgadi yauriba pot asi order tor potaragadi khoina same day the delivery to work khurong chaba ma pigini Six Simoino Multipurpose Financial SEMM ki Om Suba Foundation degan si sagolba khanam lai rakta pang thokrai taramada SEMM ki manager T Itosana Paumi Singh the Wang Aladana High Group Basiki Tungi Pandam de Educational Institute ama linkat pa industry sakot anduna Lamdamasiki Selmilon sakot hamani high ki SEMM ki foundation de ki thoram adu financial organization as ki agency jo sarugya ki Housing matang in Harol sing the Bapong when a Sahi Noribangang sing that taxi kasi walak pagi fiwa malali basida Makoi the Halaman sing the Kadaba taxi kasi of the Sakadabalam set bevar Kanganaba Wakalon Nagasi Mongsang the labor all as Honda Komukono the labor siva mandir Saksangna Sanatanaba Yana Kodo Potamkre all home adu the labor angang sing the Angang Oriba Singa Sabin Tawina Wari Watai Sanaba Lamset bevar tapi Manapong Basaktam Wiki. Mihoy ba mo na pola badi kathopi wakalon chen gadabani kalak mihoba leiba mihoy amatana punsi de mai papa gamla hana minister karam syam hairi ohom asi om santi har khangnaba prajapita Brahma Kumaris Ishwarya Vishavidyalaya na sidana paidinga da pangthokiba raksa bandhan thoramda phongtokibani ngasi ki thoramda da minister syamna kalak mihoba yengthina babani akan batana ko malay musida Brahma Kumaris na tangdu laita malay magi wakalon da tolok pa thagani ngai ni haina phongtoki Nakala Bamda Nomida Sukamari Lina Sebinis and Berian so Brahma Kumari singer Raki Punki. Apang na ito ba yung ipunsi? Kalagpag hangban ba kayo? O natragana, migi kayo mama. Yung bazaba sari ay na yung lupang ba pinakasapay ay na yung pangro ni hope sawe atulay no ni mo ta ngai ko no ato kalan kaman mo yaw to ba kung santi le university mangon na pili ba no university ato pa mas dili na ngai le yan mo Haji sanab ke pauda Salib Sayyid Sida Pangthokiba Marisuba Inter District Bodybuilding Championship Mana Matam Panglak Bodybuilding Association of Imphal West ki sanare singbo taram na okre Sakib Championship aduda Imphal West District ki sanaroi El Netana Senior Kanglup ke overall champion S Robana Senior Kanglup ta hunso position and M Amarna Masters Kanglup ki an position ta khibagadena championship aduda MD Sahaba Sahamsung is
Priyankar Anina Junior Kanglupta Omso Poison Namadi Mangaso Poison Taki Nupiki Bodybuilding Championship da I Kavitana Aniso Poison Namadi Men Fitness Dana Wai Pungbana Mangaso Poison Tabangam Ki Masi Narenton Kolem Laika Community Hall of Pangto Kibataram Okpagi Toramata All Manipur Gymnasium Welfare Association President S. Tambal Sharma United Gym Narenton President T.S. Alex Sandel GSP Kamai Angam Romanus IPS Samadi Bodybuilding Association of Imphal West President S. Zoe Sandagaloyana Association Asiki Masak Narami Kaya Satariba Championship of the Damana Matum Panglakra Sanoris and the Asama Kodor Pot Kaya Kusinaki. I call some solution Sanamanataba, Sanamataradi competition Yawanaba, competition Yawanabo, district, state, national, Shadi, and Treasure. So I never Yawanaba, Abdullah, and no Jokamaga Sanabi. Association na nila iba siya. Maganda katapon na nila ng damaski. Kung ato man masana kaya pamjaga sa nursinggo, may tulo na. Mag-assume na bida. Kanto na. Kung ato man ba, sa missing ito gi. Tansin mo biya siya biya gusto ba. Yahon na bagi sungtulo ba budi nga tanim. Marami to na. Ito na sa nursinggo sila. Huwag mato na. Hanbaya din. Indonesia ada sataribat Taranipan Asian Games Indian team da represent Toriba Kumari Thaudam Kalpana ngana India Thadokre Saliba Augusta Siki Kuma Pandiki Hogodariba Judogi event Kumari Thaudam Kalpana Devina Kezi Yankani to category the Saru Yagani Thaudam Kalpana na Games da Mai Pak Oisun Hana Manipur Judo Association Mai Kedi Yai Pausel Pirakli Taresuba Mangsa Thabam Iboyama Madi Puina Bati Memorial Mixed League Come No Out Kendra West Kang Tournament Ngasidi Pangto Pahukre Census ki Director M Hari Krishna IAS Amadi Mahaki Mung Manungi Sentang Makata Satagataba Kang Tournament Ngasi Sanakiba Likta Singjamai Kendra A Kangkona Singjamai Kendra B Kangkot Pupanzil Tara Tarukta Maitiba Pibangamki Manipur Kang Association Gi Makada Singjamai Kendra Kangkona Sindra Singa mata talaiba nane bam laikai ki kang sang da satagadori ba kang tournament asida Manipur ki tongan thon ba kendra sing diki lak pa ka khutara mari na group mari thokna khaidok tuna league match sing ja lamba tawnari Yang Mapan Suba Under 17 Girls Suproto Mokrasis Football Tournament ke semi-final match sing sanana basem sabaloi kre ngasi Kuala Lumpur Benacity am the sanaki tournament sing ngasi ahan balikta Madhumati Government High School Bisnupurna Khawo High School Thawbalbu Panjal yang manga suneda ani suba liktana Dr. S. Radhakrishnan Foundation School Susanpurna Commerceton Academy Tenupal Panjal Mapan suneda mai thiba pikhe bakna om suba likta Poiro Council High School Infal Isna Remdam Mahikol School Kaksing Bo Panjal Ohma Mada mai thiba pibangam ke Satariba Football Tournament sing mari sub likta Sacred Heart Higher Secondary School Khulna Malkon High School Kangpu Pibu Panjal Amasina da mai thiba pikhe Department of Youth Affairs and Sports Manipur na sitana pangtholi football tournament asida Manipur ki tongan ba district sinika lakpata team tarani thoina saru yari hayeng sathari ba football tournament asigi ahan ba semi final da Dr. S. Radhakrishnan Foundation School Susanpur amadi Madhumati Government High School Bisnupur ga ani suba semi final dana Poiro Khongil High School Infal East amasung Nilamani English School Infal West anina lamba tawnaragani Under 12 Youth League Football Tournament ki mapu ko Youth Football Association ko ngai noi kre ngasi SC ki kodom popi ma malai kai sona bon sana ki tournament sa final da ko ngai Youth Football Association ko ngai na Sarat Football Academy kai bi bu panjal ani ma mai pi bangam ke tournament sa ki mapu ko bangam kraba ko ngai Youth Football Association ko ngai sanare Ross na ma di ai komba ani na match sa ki mari suba mari kulum do suba minat sing panjal amam San kipa kan na runners up tahor ba Sarat Football Academy kai bi ga ma tengara panjal aduna lan ngam bana kunthana toy suba minata sanba ngamki Rabida balatin sig halayan sa muna miyam da thamjari Isu malakpada politics tawduna pro masal marakta masin tana bahon dari bakari kino haina se minister nongtonum direna congress po sa ikpe
Second MR की नोंगी मांग की थोदोक्ता कांग्रेस के MLA सेनरल विवासी की मतांग दा हानि CM अमनि डिप्यूटी CM ना सेंगोरकदबनि हाइना BJP मणिपुर प्रदेश ना डिमांड तोरकली CBI के स्पेशल कोर्ट हिंग सतगतर बसंदित रबीना मिहा की केस हियरिंग दा मतमद की रीजनल SP डॉक्टर AK झलजित की मथक तसो वायल सथबा हवतबनि हाइना वाकनि फंख्रे अमसों उखरुल डिस्ट्रिक्ट की माकैचल संघा के था अहम हेला फावदा ADC अमदि DC नि मरक्ता सयेना बलाइबदि की ngasi फावबा इमासिना कैचल फंबा फंग्रे